hijo, ¿qué te pasa? Nada. Pero será mejor que te vayas a esconder a tu casa. Bueno, sí. Ah, y otra cosa. Sí. Diles a tus empleados que vengan a llevarse al espantapájaros. Pues Me está- pone nervioso con su cara de mandril diabético. Está bien. Yo, mientras tanto, voy a seguir vigilando por acá. Síganme los buenos. ¿Dónde estás? ¡No te escondas! Te tengo completamente dominado. No contaban con mi astucia. ¡Chapulín! ¡Chapulín colorado! ¡Chapulín! ¡Chapulín! El malhechor está disfrazado de espantapájaros. Sí. Lo sospeché desde un principio. El Chapulín colorado estaba persiguiéndome. Por poco me alcanza y viene para acá. Escóndete, escóndete, Sí, rápido. sí. Rápido, Ay. rápido, síganme los buenos. Bueno, total, aquí estoy. A ver quién viene por mí. Órale. Chapulín colorado, ¿oíste eso? No. Bueno, ¿qué pasó, pues? ¿Y ahora qué? Pues se aprovechan de mi nobleza. ¡Ajá! Ya lo vi. ¡Quieto, canal! No contaban con mi astucia. ¡Cuidado! ¡Cuidado! ¡Ay! ¡Bandido! ¡Bandido! ¡Sinvergüenza! ¿Qué vas a hacer? ¡No! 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 Sí, sí. Sí. ¡Ay, Chapulín! Ahora sí, a ver quién te defiende, chaparrito. Ahora sí. No contaban con mi astucia. ¡Eres lo máximo, Chapulín!